Mae tair lefel i'r Senedd, lefel 2 yw'r oriel, lefel 1 yw'r neuadd a'r lefel isaf yw'r cwrt. Mae gan y cyhoedd fynediad annibynnol i'r ddwy lefel uchaf. Mae'r cwrt ar agor i'r cyhoedd o bryd i'w gilydd at ddibynion teithiau tywys neu ddigwyddiadau cyhoeddus fel yr Eisteddfod Genedlaethol ac Eisteddfod yr Urdd yn y Gorffennol. Fodd bynnag, dim ond aelodau etholedig y Senedd, ei staff cymorth a thystion pwyllgorau sy'n cael mynediad i'r llawr isaf fel arfer. Yn ystod y cyfarfod llawn yn y siambr, mae'r aelodau etholedig yn defnyddio'r cwrt ac ystafelloedd trafod cyfagos i gwrdd â chydweithwyr a staff cymorth y pleidiau. Diben hynny yw gwneud yn siŵr eu bod nhw wedi paratoi'n drylwyr ar gyfer cymryd rhan mewn dadleuon a chraffu ar bolisiau Llywodraeth ar lawr y siambr. A draws llawr y cwrt yn ei gyfanrwydd mae un o deunyddiau adeiladu brodorol mwyaf adnabyddus o Gymru, sef llechi o lan ffestiniog Gogledd Cymru. Dyma'r union llechen a gerfiwyd i ffurfio'r grisiau sy'n tywys y cyhoedd tu allan i mewn i adeilad y Senedd.